Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sifunda ku-Exodus 6, Exodus wesithandathu. Kodwa siza ke siqale ku-Exodus 5 kwivesi yokugqibela, verse 22. Sive uba uphina uMoses namaSirayeli. Ngoba ku-Exodus 5 basiyakhumbula uYehova uthumele uMoses noAaron wathi hamba noxelela uFaro uba makakhulule abantu bam. Kanti uFaro yena waphendula wathi ngubani lo Yehova, ngimazi mna lo Yehova, ibe andizowakhulula amaSirayeli. Ngoku amaSirayeli anengxaki, ngoku kunzima. Ngoku uFaro wawuqinisa umsebenzi, wawaqinisa ngoku nenkohlakalo yakhe phezu kwamaSirayeli. AmaSirayeli ngoku nawo ngoku aya kuMoses ukuthi uMoses oko wena ufikile ngoku kunzima ngoku apha, asazi ngoku noba masithini na. Baphelelwe lukholo ngoku, banjani, ba-discouraged, ba-depressed, kuphela ubumnandi ngoku. Kuwesi ngoku ukuphatheka kakubi, kuwesi ngoku ukugqilazeka. Kodwa siza kumva ke ngoku uMoses naye ebuyela kuYehova kuvesi 22 ka-chapter 5. Wabuyela uYehova kuMoses esithi, Nkosi yam, yini na ukuba ubaphathe kakubi aba bantu? Yini na le nto uthume mna? Verse 23. Kususela koko ndangenayo kuFaro ndithetha egameni lakho, yena ubaphethe kakubi aba bantu. Akubahlangulanga nobahlangula aba bantu bakho. uMoses lowo. uMoses naye ngoku sele mbona ingathi uFaro unamandla. Yiyo le nto bekhathazeke kangaka, yiyo le nto bestressed. Babone ingathi uFaro unamandla udlule Yehova. Bamlibele ngoku Yehova ukuthi bebathembisile kwaku-Exodus 3. Wathi njena ndizanikhulula, ndiyibonile indlela eniphetheke kakubi ngayo, ndizanikhulula. Kodwa ngoku abasathembi kwamntu ngoku. Emnandi ke yoba uzawuphendula umaxhoba yakhawuleza ku-Exodus 6. Masiqale kwivesi yokuqala esithi uYehova kuMoses, i-heading yapha ithi uhlaziyo lwedinga likaThixo kumaSirayeli. Ku-Exodus 6 uYehova uhlaziya i-covenant nabantu bakhe uba mabamthembe. Mqinisa nathi ukuthi masimthembe, xa sine-covenant naye masimthembe. Uthi kuvesi 1, uyabona, wathi uYehova kuMoses, uyakukubona ngoku endiyakwenza kuFaro, kuba uyakubandulula abagxothi ezweni lakhe ngesandla esithe nkqi. Wathi ndizabakhulula aba bantu ngesandla sam esithe nkqi. Athi uzawubagxotha ngoku, uzombona kakuhle uMoses ukuthi ndingubani na. Ngoba uYehova wayembonile uMoses ukuthi ngoku ungathi umadolo nzima ngoku uMoses akasamthembi ngokumaxhoba yakhawuleza ngoku ngenxa yengxaki. Andithi nathi sinjalo, sikhe sinemaxesha ungamthembi kakuhle uYehova, simva ingathi akekho, kanti ukhona usijongile, uyasiva xa sikhala, uyabona nawe apha indlela ophetheke ngayo emsebenzini wakho. Uyabona, mthembe, usoloko uxhumana naye. Nakweyiphi na uphetheke kakubi kuyo, mthembe uYehova, uyabona, uzawuphendula. Verse 2. Wathetha uThixo kuMoses wathi kuye, ndinguYehova, ndabonakala kuAbraham nakuIsaka nakuYakobi ngelokuba nguThixo usomandla, ndinguThixo somandla. Ke ngegama lam lokuba nguYehova andazekanga kubo. Uthi bona zange bamazi kakuhle uAbraham noIsaka noYakobi. Verse 4. Kananjalo ndawumisa nabo umnqophiso wam wokuba ndibanike ilizwe laseKhanani, i-covenant wabanike. Verse 5.
ndabanika ilizwe lakwaKanana, ilizwe lokuphambukela kwabo abaphambukeli kulo. Verse 5. Kananjalo ndikuvile mna ukugula koonyana bakaIsrayeli abakhonziswa ngamayiphutha. Ndawukhumbula umnqophiso wam. uJehova uthi ndibabonile indlela abaphetheke ngayo abantwana bam bakwaIsrayeli, ndakhumbula icovenant yam nabo. Verse 6. Yithi ngoko koonyana bakaIsrayeli, uyamthuma ngoku ukuba makayobaxelela. Usuka kuverse 1 uyawutsho kuverse 5, uYehova bemxelela ngaye, bexelela uMoses ngaye. Usuka kuverse 6 uthi yamthuma ngoku, uthi yithi ngoko koonyana bakaIsrayeli, ndinguYehova, ndiyakunikhupha phantsi kwemithwalo yamayiphutha, ndinihlangule enkonzweni yawo, ndinihlawulele, ndinikhulule ngengalo eyolulekileyo nangezigwebo ezikhulu. Oh, haleluya. Uyamthembisa, uthembisa amaIsrayeli ukuthi uzawakhulula. Eli lizwe lizokhuthaza mna nawe. Ukusuka kuverse 6 ufuneka ukhuthale, ngoba uyawava uxelela ngaye, uxelela thina ngoku ngaye ukuba unguYehova igama lakhe. Hayi nje akadlalelwa uYehova, akathethi nakakhulu. Uva bemdelela, ungasuki kuye, wethembekile. Verse 7. Ndinithabathe nibe ngabantu bam. Abaxelele kodwa uzabathabatha babe ngabantu bakhe. Ndibe nguThixo wenu, nazi ukuba ndinguYehova uThixo wenu, onikhuphayo phantsi kwemithwalo yamayiphutha. Khuthala, nangu unguYehova uThixo wakho, owakukhupha eyiphutha apho wawugqilazwa khona, phakathi kwesono naphakathi kwentshaba. uYehova wathumela uYesu Kristu owasifelayo ukuba makayosikhupha eyiphutha. Nalapha elilizwe lithetha nawo. Verse 6 usuka kuverse 6 noverse 7. Verse 8. Ndingenise ezweni endaphakamisa isandla sam ngalo ukuba ndilinike uAbraham noIsaka noYakobi. Ndiyakulinika nina libe lilifa, ndinguYehova Thixo wakho. Atsho wathi ndizaninika iKanani ibe lilifa lenu elalizwe, elandathembisa ngalo uAbraham, ndizawuba ndinika nina. Wabathanda uYehova, wabathanda amaIsrayeli. uYehova uthando lwakhe kumaIsrayeli, uthando lwakhe analo kuthi. Masingavumeli izilingo uba mazithathe uthando lwethu kuye. Singamthandabuzi wethembekile. Masingathathi ukholo lwethu, masingamgxeki. Akafuni ukugxekwa uYehova. Uyawuva uzokomeleza mna nawe namhlanje uba ndinguYehova uThixo wakho, owakukhupha ezweni lobuqili. Athi ndizanikhupha kwelobuqili. Njengoba nibone ngathi uFaro mkhulu udlula mna, akayonto kum uYehova. Nizambona kakuhle ke namhlanje uba ndingubani na. Nawe ke ngoku ufuneka uthethe, utsho into ukuthethe neza ngxaki zakho, ukuthi amkhulu wam udlule uYehova. Uzombona uYehova wam endikhupha kuyo yonke le ngxaki na. Uzosibona isandla sakhe endikhupha, enditsala kula matyala, endikhupha kwezi ngxaki, endikhupha kwezi bopho. Uzawaqhawula uYehova, uzawaqhawula amakhamandelo uYehova, utsho uqhayisa ngoYehova wakho. Uverse 9 watsho ke uMoses koonyana bakaIsrayeli abamphulaphula ngoba babe-depressed, babe-discouraged, babesoyika nokoyika, bediniwe, bonele kuphatheka kabuhlungu, belibele ukuthi uYehova mkhulu kunoFaro. Zange bamphulaphule nomphulaphula,
Masizifundiseni ukumphulaphula uYehova, sizinike ixesha lokumphulaphula, sifunde ilizwe lakhe, sizomeleze ngelizwi lakhe nathi. Ixesha elikhoyo ngolixesha elifuna ukuthi nathi sizomeleze ngelizwe lakhe, ngoba uthembekile, unamandla kunezo ngxaki. Andiyazi ingxaki ojongene nayo, kodwa namhlanje nali ilizwi lixelela ukuthi uYehova wam unam futhi uyandithanda, undikhathalele, ndisemandleni. Singathethi ukuhluleka, singathethi i-negativity. Let us be positive ngalo lonke ixesha. Let us have faith, stand firmly in faith. Akuzuba lula, kodwa uYehova yena unamandla udlula zonke ezo ngxaki. Unamandla yena. Amandla wethu siwathatha phi? Ngokuthemba uYehova. Thembekile uYehova ngalo lonke ixesha. Uyakuthanda uYehova apho ukhona. Mthembe nawe. Enkosi kakhulu. God bless you. We love you. Jesus loves you.